Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова сыгарылыш турында кыскасы. 22 июньдә хәтер һәм кайгы уртаклашу көне уңайыннан митинг узды. Торатау итәгендә Сармат варифтары этно-фольклор фестивале оештыручылары 29 июньдә үтәсәк турнир алдыннан оҫталык дәресләре күрһәтте. Ишембайда Урал батыр эпосын яттан һөйләү буенса яшь сәсәндәрҙең 21-нче республика бәйгеһе узды. 22 июнь илебездә хәтер һәм кайгы уртаклашу көне билдәләнде. Тәүәл 78 ел элек Германия гаскәрләре алдан иҫкәртмәйенсә Советтар Союзына каршы һугыш башлай. 4 ел барган һугышта рәсми мәгълүматтар буенса 27 миллион самаһы кеше һәлак булган. Башҡортостандан изге яуҙа 700 мең кеше ҡатнаша. Уларҙың 300 меңе яу яландарында башын һала. Һугыштың тәүге көндәренән үк Ишембай фронтҡа меңдәрсә һалдатын һәм офицерын бирә. Уҙған шәмбе Башҡортостандың барлык ҡала һәм райондарында хәтер һәм кайгы көне уңайынан тантаналы саралар узды. Ишембайҙар да ҡаланың Еңеү паркына һәм Геройҙар аллеяһына митингка сыҡты. Һуғышта ҡатнашҡандар, һәләк булғандар, тылда ары майталмай хеҙмәт итеүселәр иҫтәлегенә сәскәләр һалды һәм 1 минут тынлыҡ менән иҫкә алды. Труженики тыла, я к вам обращаюсь. Вам спасибо за то, что вы, несмотря на все эти невзгоды, трудности, маленькие мальчишки, 14 лет, которые стояли за станком, наши бабушки, которые сами в деревнях тянули вот эту всю трудную лямку. Спасибо вам за это. Мы отстояли свое государство, мы отстояли свою независимость. 2019 йылда республикабыҙҙа күп фатирлы йорттарҙың подъездарында комплекслы ремонт программаһы старт алғайны. Муниципаль районыбыҙҙа был программаға барлығы 54 күп фатирлы йорттарҙағы 152 подъезд кірҙе. Программаны башҡарыу 4 этапҡа бүленгән һәм бөгөнгө көндә уның беренсе этабы тамамланыу өҫтөндә. РБ-строй яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте хеҙмәткәрҙәре башҡарыуында Петровск ауылының хеҙмәт, мәктәп урамдарында күп фатирлы йорттарҙа был программа сектарында капиталь ремонт кисергән. Һөҙөмтәлә тәҙрәләр, ишектәр алыштырылған, стеналар буялған, юлдар тигеҙләнгән. Һәр эш ошо йорттарҙа йәшәүселәр менән килешеп эшләнгән. Был өйгә 43 йыл уже. Беренсе жителләр булып күстек мында. Мына 43 йыл эсендә беҙҙең крышыбыҙҙы яптылар, түбәбеҙҙе, подвалға ремонт эшләнеләр. Мына хәҙер благоустройство белән үҙебеҙҙең ДЭС занимается Шарипов. Рәхмәт Хабировҡа. Шул хәтлем шул программаға эләккән өсөн беҙ бик шатбыҙ. Мына беҙ ҡартайған кешеләр уже, беҙ һөйөнәбеҙ. Ҡала һәм районыбыҙ мәктәптәрендә берҙәм дәүләт имтихандары тамамланды. Һөҙөмтәләр күрһәтеүенсә, физика, тарих һәм рус әҙәбиәтенән уртаса балдар 55, рус теле, географиянан 70, химиянан 61 булған. Рус теленән иң юғары 98 бал икенсе башҡорт гимназия интернаты уҡыусыһында булһа, химиянан 16-нсы мәктәп һәм икенсе башҡорт гимназия интернатынан 2 уҡыусы 95 бал йыйған. Физиканан иң юғары 90 балға 12-нсе лицей уҡыусыһы яҙған. Башҡорт теленән иһә икенсе башҡорт гимназия интернаты 90 балға биргән. Быйыл яңғыһы муниципаль районда 357 уҡыусы 11-нсе класты тамамлай. Уларҙың 51-е уҡыуҙа айырыуса уңыштары өсөн медалына лайыҡ булды. Рәсәй Федерацияһының төҙөлөш һәм торлаҡ коммуналь хужалыҡ министры урынбаҫары Максим Егоров эшлекле сәфәре менән Ишембайҙа булды. Ул ҡулайлы ҡала мөхитен булдырыу программаһын бәләкәй ҡалаларҙа тормошҡа ашырыу һәм торлаҡ коммуналь инфраструктураны яңыртыу менән ҡыҙыҡһынды. Быйыл Ишембай, Бөрө һәм Бәләбәй ҡалалары менән бер рәттән бәләкәй ҡалаларҙы һәм тарихи биләмәләрҙе төҙөкләндереү конкурсында еңеп сыҡты. Һөҙөмтәлә ҡалабыҙға грант бирелеп, уның Ленин майҙанын һәм тирә-яғындағы территорияны төҙөкләндереүгә федераль бюджеттан 85 миллион һум аҡса бүленәсәк. Максим Егоров тиҙҙән ҡала мөхитендә үҙгәрештәр көтөләсәген һәм Ишембайҙар өсөн шатланыуын белдерҙе. Очень надежда есть, что то, что мы видим в части сейчас как макетов, как и эскизов, это будет действительно так.
И очень порадовало то, что мы сейчас с руководством республики, с руководством города разговаривали, что здесь не только в рамках нашего конкурса, то, что будет обустраиваться эта площадь, здесь будет задействовано большое количество общественных пространств, и не только общественных, здесь будет и в части культуры, в части образования. Это очень радует, что республика подходит именно комплексно к развитию территорий, и это главное, что должно быть, чтобы не просто так люди приходили сюда, отдыхали, они могли пойти и культурно насладиться, и отдохнуть, и тоже там где-то вкусно поесть. Если мы говорим о том, что также и местные предприниматели тоже объявили интерес к этому, это самое главное. Үткән аҙнала Торатау итәгендә Сармат варифтары этно-фольклор фестивале ойоштороусылары 29 июньдә үтәсәк турнир алдынан оҫталык дәрестәре күрһәтте. Сармат халҡының боронғо һәм серле мәҙәниәте менән таныштырған сарага килеүселәр милли уйындарҙа, уҡтан атыу буйынса мастер-кластарҙа ҡатнаша алды. Һыба йөрөү оҫталығы, атта сабып барған килеш уҡтан атыу турнирҙарын ҡараны. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, 29 июньдә Торатау итәгендә һабантуй менән бер рәттән Сармат варифтары этно-фольклор фестивале үтәсәк. Сарала ҡыҙыҡлы һәм бай программа ҡаралған. Ошо көндәрдә Ишембайҙа Урал батыр эпосын яттан һөйләү буйынса йәш сәсәндәрҙең 21-нсе республика бәйгеһе үтте. Унда 30 райондан 6 ҡаланан барлығы 200-гә яҡын уҡыусы ҡатнашты. Тәүге көндә фольклор коллективтары Урал батыр һәм башҡа эпостарҙан өҙөктәр сәхнәләштерһә, икенсе көндә Торатау итәгендә эпосты яттан һөйләүселәр майҙан тотто. Ишембайҙар быйыл да һынатманы. Сәхнәләштереү турында Башҡорт кадет корпусы командаһы алдынғылар булһа, яттан һөйләү турында беренсе урынға икенсе Башҡорт гимназия интернаты уҡыусыһы Ғәлиә Шәрипова лайыҡ булды. Бәйгенән тулыраҡ репортажды киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Ете ырыуҙың тамғаһын тотҡан йырматылар бәйгеселәрҙе, жюри яҡсыларын һәм килгән ҡунаҡтарҙы сәләмләп, ҙур майҙанға ҡапҡа асты. Ҡалабыҙҙың Ленин исемендәге майҙанда Урал батыр эпосын яттан һөйләү буйынса 21-нсе республика йәш сәсәндәр бәйгеһен асыу тантанаһы башланды. Байрамдың флагын былтырғы конкурста гран-приға лайыҡ булыусы Әхмәтзәки Валиди исемендәге икенсе Башҡорт гимназия интернаты уҡыусыһы Гөлсәсәк Шәрипова күтәрҙе. Бәйгене асыу тантанаһынан һуң төрлө ҡала һәм райондарҙан килгән фольклор коллективтары Башҡорт халыҡ ҡобайырҙарынан өҙөктәр сәхнәләштерҙе. Барлығы был көндә 31 коллектив сәхнәгә күтәрелде. Уларҙың сығыштарында изгелеккә, яҡшылыҡҡа, рухҡа өндәү яңғырап торҙо. Мин алыҫтан ел йөрөп, яман яҡшыны күреп, үлемде табып үлтереп, үләп сыҡҡан батырмын. Миңә ҡошон табайым. Үләңә шарт итеп, мин дә бер һүҙ әйтәйем. Урал батыр эпосы буйынса йәш сәсәндәр бәйгеһе Торатау итәгендә дауам итте. Эпосты яттан һөйләүселәр араһында тексты тулыһынса һөйләп ишеттереүселәр ҙә булды. Ай үҫәһе, көн үҫеп, балалары ис белеп, шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, береһе арыҫлан менән тип, береһе шыңҡар сигән тип, маҙаһына тигән һуң 2 улына йәм бирҙе, төшөндөрөп биргәндәй. Күркәм сарала республикабыҙҙың төрлө мәктәптәренән тиҫтәләрсә уҡыусы ҡатнашты. Улар әҙәби мираҫты тасури һөйләп кенә ҡалманы, шартына килтереп милли кейемдәрҙә лә сығыш яһаны. Боронғо милли музыка ҡоралдарында уйнап күрһәтте. Урал батыр эпосының 1500 юлын беләм. Миңә әсәйем нигеҙ һалды, Урал батыр эпосына ҡыҙыҡһыныу уятты. Ошо боронғо милли инструмент араһында һөйләп киткем килә. Был нәғре. Миңә бында уйнарға Тоҡомбәтов Фәнүр Ғайса улы өйрәтте. Ул беҙҙең йыр уҡытыусыһы. Быны Яңыбай ауылынан сыҡҡан оҫта эшләне. Урал батыр эпосын беренсе йыл ятлайым. Һәйбәт ныҡшап килеп сыға ине. Әле ауыр булды инде. Нимә ауыр был? Һөйләүе өләсәйем менән баҡсаға ятланыҡ. Костюм өләсәйем текте. Беренсе гимназия кимәлендә гран-при алдык.
район кимәлендә, совет районында, оннан кала кимәлендә гран-при алып, менә ниһаять ошо Ишембай ерендә басып торабыз. Бик матур табигать, шуңа бик шатбыз килгәнебезгә, бик матур каршы алдылар. Урал Батыр эпосын яттан һөйләүселәр конкурсы быел да үз максатына иреште. Баһалама агзалары фикеренсә, конкурска килүсе балаларның иҗади потенциалы бар. Быелгы ел шуның менән аерыла. Урал Батырына сикленмәй бит, безнең төрле эпостар һөйләргә мөмкин. Бу юлы шундай менә экспромт импровизациялар булды. Шундай менә тәҗрибә күрәтләр балалар. Бернисә эпосты берергә укмаштырып, я булмаһа бер эпостың бернисә вариантын берергә укмаштырып, ниндәдер менә тулайым, бер матур гына әсәрде сәхнәләштерделәр. Шуны кызыклы бул тимәк иҗади эзләнү, иҗади ниндәдер умыр укытучылардан тора әлбәттә, иҗади эзләнү турында һөйләй. Конкурс тамамланып, еңүселәр билдәләнде. Юрматы еренең матурлыгына хукланган, Торатауга менеп көс алган конкурсанттар алдарына яңа максаттар куеп, бай тәсираттар менән таралышты. Милә Мәзитова, Илназ Беккужин, Яңлыктар хезмәте. 29 июньдә Торатау битләвендә милли байрам Торатау йыйыны үтәсәк. Район һабантуйы менән бер рәттән көндезге сәгать 2-лә асылган сагу тамаша бай программа вәгъдә итә. Һабантуй ялынында этно-тирмәләр урналасак. Майдандарда милли көрәш, ат сабышы, ылак, уктан ату, һыргавылга үрмәләү кебек төрле уендар, спорт ярыштары оештырыласак. Шулай ук аргымак, эренте, ятаган, зәйнетдин һәм башка йондызларның шоу программалары байрамды бидәясәк. Сара сагу лазер шоу менән тамамланасак. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.